Gue paling benci nih penyakit kayak begini nih, sakit bindeng, pilek begini nih ya kan. Kayak makan juga gak ada rasa gara-gara hidung kesumbat, susah napas ya kan, cuman satu lubang doang. Kata orang kayak, "Weh, cek weh, mungkin Omikron." Ya gue belum cek, tapi kata dokternya negatif gitu kan. Ya doain gue deh supaya gak kenapa-napa. Tuhan, tolong aku, jauhin aku dari segala penyakit Tuhan. Amin.